Assalamu alaikum aziz mimarlar, hürmetli jaslar. Assalamu alaikum, hürmetli keşemizdin mimarları. Bugünkü 100% hazil atlı konserimizge hoş gelipsizler. Ne üçün konserimizin adı 100% külkü? 100% hazil. 100% hazil. O. Ne üçün? Sebebi bizlerde bugün sap Karakalpakşa 100% hazilleri var. Tek külyemiz. Қосқышы деген жинастырамыз, керек емес. Өзіміз атайып отырып күлейік. Қалай сонда? Қосқышы деген келмесін, мен қызықтан көрдім. Не бітіп қосқышылар? Сен бос, мынаның бірі. Бір екі жыл болады яқшы қосқышы. Төрте ұма болады. Мен бір сұрау берейін саған. Күлкі insanın ömürін 5 минутқа ұзартады дейді. Қадай ол? Мен кімнің үстінен күлгеніне байланысты енді. Қалай сол? Мысалы бір борец, боксерлардың үстінен күлсең 5 минутқа қысқаратына болады. Сразу қысқарып кетуі мүмкін. Мен жағдай слабый ғой бір. Қалдыр қарап отыр. Олардың үстінен күлсең бір 5 минутқа ұзарады енді уақыт. Ол дұрыс шығар. А, бір позитив болса болады, көрсетейікші. О, болды ғой. Кредитлерді бәрін ұмытайық бүгін. Жұмысты қалай? Алтыншы қала күн банк істемейді бәрі. Кемедегіңізге. Арқайын отырып бір демалын бүгін. Сіздер үшін концерт бағдарламамызды бастаймыз. Бірінші болып сахнаға профессионалдардан бастайық. Ұстазымыз қызыл кигенді ұнатады. Ауа. Театр өз алдына. Ауа. Өзінің ықылас білдірлеріне ие деп мақтай берсең ұстаз деген. Ұстазымыз Бахаха шоу театры. Шапалақ. Бахаха шоу. Сахнада. Бахаха. Бахаха. Бахаха шоу. Бахаха. Көплеу. Көплеу мақтаң деп білдім асетіп еді ғой жаңа. Рахмет. Рахмет. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бахаха шоу театр студиясының 100% әзіл концертіне қош келіпсіздер. Қаяқтың Бахаха шоудың 100% концерті. Бұл Бахаха шоу емес. Кім күнді күні? Ойбай, бұл ылғи квеншілердің жиналған 100% әзіл атты концерті. Бахаха шоу емес, квеншілердікі бұл. Е, солай ма? Ауа. Қанша, неше пайыз десең? 100%. 100%? Ауа. Өзіме мен пайыз. Ауа, бұл банктің өзі 30-35% емес пе? Я сіз банк не аласың? Бұл 100% ойын, ойын. Әзіл деп отырсың да ойын. Ой, сен банкке барып кір, 34% өз нормальный ойын болады ана жерде. Банкке барып көрсін. Әй, жақсы қой, бір жақсылап сәлемдесіп алайық. Ассаламу алейкум, әзіз, құрметті тамашагерлер. Баршаңызды бүгінгі осы театрда осындай тамаша көріп отырғаныңыздан біз жүде қуаныштымыз. Сіздерді көріп тұрғанымыздың өзі үлкен бақыт. Тұрма? Ма? Тұр. Ең бірінші ретте баршаға қош келіпсіздер дейміз әзіздер. Қош келіпсіздер бүгінгі мереке. Бүгін енді міне 100% әзілде біздер ең бірінші нәубетте көп уақыт болды ғой концерт болмағанда, тұр ма? Көп уақыт. Көп уақыт болды бір бірімізбен көріспегенімізге. Сіздермен бір өсек айтсақ, дәтлесек дедік. Дұрыс, дұрыс. Дұрыс па? Бір дәтлесек. Кел енді міне елімізде рауажданып жатқан тараулар бойынша бір сөйлесейік. Дұрыс, дұрыс, сөйлесейік. Сөйлесейік. Мәселен міне кел футбол хақында сөйлесейік, футбол хақында. Я, я, о, футбол хақында сөйлесе алмаймыз аз. Е, сөгісіп кетеміз мүмкін аз. Футбол хақында сөйлесек, сөгісіп кетеміз аз. Керек емес. Я, енді өзіміздің мына Қарақалпақтың футбол хақында сөйлесейік те, онда точно анық сөгісіп алдым да. Не деген? А, атадан басып кетеді ма дейсің? Керек емес. Яғо, сөгіспейміз мына Қарақалпақтың футболы мына Арал командасы бар бізде. Білесің бе соны? Арал команда. О, мына жақта ойнайды ғой ана стадионда ойнайды. Қош? Ауа, қайсы стадионда? О, мына жақта мына стадион бар ғой, мына алдында стадион. Мына мына стадион бар ғой мына жерде. А, ана тес болған жерде ме, концерт болған жерде ойнайды ма? Не? Тес болады ғой ана жерде, тес болып кешеді, жаңа бастың концерт болып сөйледі ғой ма? Басқа стадионда сөйледі ғой, не бар бұл қабатласып жүрмейді. Ол жер тест болатын жер емес, тек кеше мына карантин деген бәле атаған әреттің бәлесіне тек сол уақытта ашық ауада мына абутуриенттер қысылып қалмасын демесін деп сол жерге барып сол ашық ауада өткеріп жатыр да, сол жерде Арал командасы футбол ойнайды. Қош. Ауа, ей тест деген десең тестке не десең де? Тест тест жасасаң ба? Тест жасай ма? Творческий жерден біре ма? Аз бір тестке жауап аз. Команда аз бітірген адам ба? Яғни сол Арал командасы туралы сөйлесек те міне. Арал командасы
атын өзгертті ғой Арал Самалы қып міне. Э, солай ма? Солай ғой. Э, Арал Самалы, э, сөйдесе? Бұрынғы Арал деп мен жүрдім. Я, қазір мен Арал Самалы болдым. Э, о жақсы, о атын өзгертті де дұрыс қой. Біз футболист өзгертіп тренер алмасты жүрміз. Негізі атын деген ғой бәрі. Атын алмасты бүлік ғой бай адамдар. Арал Самалы дейді. Білесің ғой Арал Самалы қандай екен? Э, су самалы. Э. Жүрген жөн шорлатып еді ғой дейсің ғой. Арал Самалы. Маладам шорлатып басады маладес. О, кеше көрдің бе? Ала. 4-ке 1 боп отылды ғой. Аре, 4-ке 4-ке 1 боп Арал Самалы балалар отылды. Бір шапалақ ұрып қоя ғойсыңдар ғой. 4-ке 1 боп отылдым мен. Рахмет. Дедің шапалақ. Ал, отылғанда не деп шапалақ отырасың бұларға? Енді сол футболистерге шапалақ беру керек, сонда отылмайды. Шапалақ керек оларға. Яхшы, енді міне 4-ке 1 отылды анау деп атсыз ғой енді. Мен саған бір сұрауымда сенің пікіріңді естейін. Ал ай, мына сол Аралдың балаларын не? Хүжімде ойнатқан жақсы ма, я жаштыда ойнаған жақсы ма? Қаяғында жақсы ойнайды. Олар негізі тойда жақсы ойнайды негізі бұлар. Тойда жақсы ойнайды. Ана футболда ала алмай жүрген подаркалар тойда игра қатыс зор подаркалар алып жүрді. Жақсы ойнайды. Яхшы, енді міне жаңа сен абутерент деп атырмыз ғой, тест тапсырды деп. Мен осы жыл мен хайран қалдым ал осы жыл. Біздің жастарымыз қатты білімді болып кеткен ғой көрсетемеге. Білімді болып кетті, сондай білімді болды. Мына оқуға кірмедім деген студенттің өзі жоқ. Жоқ. Хәмбесі кірді абутеренттердің бәрі. Бәрі кірді оқуға. Магистр бар ма, бакалавр бар ма, бәріне кірді. Шапалақ ұрып қояйық шуларға бір. Міне, неше адам. Статистика бойынша білмеймін, бірақ көп адам кірді бірақ. Ау, жығылдым деген адам қалмады ғой осы жыл. Ауа. Жығылдым десе ұстап алып той беріп жатыр. Бірінші адам мынау жығылған деп көрдің бе? Ауа. Осы жыл хәмме кіріп кетті. Хәмме кіріп кетті. Мен хайранмын енді. Мысалы міне 10,000 студент кірді деп жатыр. Ауа. 8,000 студент бітірді деп жатыр. Дұрыс. Кім бұл бітірген студенттерге мысалы 8,000 ешқайсысында жұмыс жоқ деп жатыр да, бір шапалақ ұрып қояған яғни. Ә, тоқташы. Бұл жұмыс жоқ деп шапалақ ұрған емес. Аз. Баға, азыр бір шапалақпен жұмыс бітеді ғой азыр. Шапалақ жұмыс бітпейтін болды ғой азыр деген дейді. Ей, сен ондай сен бұл коррупция айтпа сен. Ешқандай да, ешқандай да жұмысқа алады. Жақсы жұмыс істейтін болса алады. Қайын мысалы мен өзім бакалаврды супер контрактты оқыдым. Оқыдым 4 жыл. Одан кейін контракт болып магистр оқыдым. Одан кейін контракт болып не де докторантура жақлап қайттым бар. Жоқ ой. Ол жақлап келдім. Ешкім менен пара сұрамады. Кірдім ғой жұмысқа. Жоқ. О, Құдайға шүкір деген. О, айлық деген тас, уақытта түстіпті. Неше сом аласың? 800,000. Неше сом? Аузыңды толтырып айтамын. 800,000. Сіздерге премьер не береме өзі? Премьер не болама жұмыста? Ой, әмесін қосқанда 800,000 болды қосы. Сен бұдан 5 жыл алдын 800,000 аламан. О, Құда қалесе басылым көтереді деп қашан айтып ма сен маған? О, басылық айтты. Басылға жұмысқа кірер уақытта 5 жыл сұдап бер, айлығыңды 1 миллионға көтереме деп. Ал сен айтқанға азы 7 жыл болды ғой енді. 7 жыл болды 2021. Оны айтқан басылым жұмысқа шығып кетті азы. Кейінгі басылым елен мінсәл бар екен. Ол 4 жыл деп тұр азы. 2 жыл болды 2 жыл көтереді қалады. Өй, 1 миллион адам, 1 миллион. Пластик алды жүрдіп жүрдіп. Ау, сен ша, мұна шетті бір газет көтеріп жүрмен ғой жүді бір кестіп, ешінде оқымайдың газетіңді. Енді айлыққа беріп кеттің оқымай не қазан керек. Яхшы, сен кешетті бір жай аламан, кредитке жай аламан деп ғой, жайды не қылдың жайды? Жай бойынша банкке бардым. Банкке бардым, дағыт сұрап тұрады. Сөгі үйдің деп дағында сөндім. Сөйтіп, неше көмді бер? Бетіме лақты жіберді ғой. Оң айтман ғой, жетпейтін дағыдың мен. О, жүзің, әйелің істейді ғой, әйелдікін де апармады. Қатын ол басқа жайға бұлдырды отыр азы. Мақаулар, ең жайы батысы ба? Жақ, қашпан. О, ара, бізі қатын біреуге кепіл болып еді. Атағандарын ана төлемей кетті, бізді төлеп адамыз еді. Кепіл болуым қиын болған ғой, иә. О, өзіміз квартирада біреудің жайына бұлдырып отырмыз азы. Адамдар азыр сондай ақылы болып кеткен, банкті алдап кететін болғанда көрдің бе? Ой, ой. Банкті мен бірақ мына банкте істеп жатқан бәрше мына сөйлеп істеп жатқан жұмысшыларға рахмет айтқым келеді. Неге? Ол қаттыға бір ақ көкірек адамдар істей ме деді. Мен банкте кредитім бар ғой. Ала. Айдың ақырында маған звонды кетіп былай дейді. Ассалаумағалейкум бағадырға дейді да. Менен үлкен болмаса. Ассалаумағалейкум бағдыр аға, денсаулығың жақсы ма, ауырмай, неғылмай, қалай көзіңізді қарап жүрсіз бе деп менен ауған сұрайды ғой. Тынбай сұрап тұрады. Мен банкте жұмыс
Жұмыс істемейме кенен деп ойлап қалама кей уақытлар. Неге? Жұмыстан деп далаға шықтым, банктің адамдарының бәрі жұмыстың алдында. Пәлеше бар ма іште? Төлеше бар ма іште деп менен кеп сұрап тұрады да мен. Растарам банктегілер ден саулығымды сұрап, "Әй, осы адам жұмыстан шығып кетпеген, уақытында айлығы түсіп тұрғай" деп тілеп отырады екен. Ол да. Ең ішінде мен Нөкістегі жаман көретін банкім, ана Қанқор банк. Қайсы банк? Қанқор банк. Қанқор емес ол, Қамқор банк, Қамқор. Мен үшін Қанқор банк ол. Қанды шет кредитін төле деп қайта айтам. Ай, яхшы, ол енді ешкеп яхшы енді. Банк туралы айтып отырмыз. Кел енді міне, қазір міне елімізде қатты ауыр жағдай. Көрме? Мына вирус деген шығып отыр. Аз неше жылдан бер күресіп отырмыз, күресіп отырмыз. Шаршамайтын бір бәле екен қатаңдар енді. Ауа. Шаршамайтын бір бәле екен қой, күресіп отырмыз. Тазадан бір бәрен шыға береді жаңаларды. Көріп отсаң ғой, осыларға қарсы күресіп отқан ақ халат киген мына доктор, врачларға мен міндеттілік білдіремін. Рахмет айтып қой. Бір шапалақ қояйық. Рахмет. Осы врачтың айлықларын көтеру керек деймін да мен. О, айлығын көтеру керек врачлар. Айлығын көтеру керек деймін. Көтеру керек. Кеше мен үйде ауырып жаттым да мысалы. Сол кезде маған айтты, "Анау мынау дәрі деген жазбады ғой маған." Пен мен не дәрі жазады ғой, пен мен. Бірден де сені дедің. Бірден де сені деді ғой. Қымбат ғой, бірден де. Қымбат, қымбат. Пен мен неден алдың? 50 грамм деп алдым. Сөйтіп үйге келіп тұр, "Жаңа врач сұрайды менен, коробкасы бар ма, коробкасы бар ма?" дейді маған. Мен не қыласыз деп сатамыз дейді жаңа. Айлығы аз да қырық сатып жатып ол бұл барысында бара бара бақылас жатып келді ғой деймін да. Сисиман кішіләңсін сұрап жүрсің неге саған? Қатты көтерілу керек бұлар. Сөйтіп қарық қарымыз қарай береді. Ашуым келіпті, ашу. Жоқ дедім қарық қарымыз. Жоқ қарық қарымыз. Елу қарық қарымыз. Өте жіп әдіп. Сөйтіп бейшара тап қалдығында жүрегім сөйтіп. Қалдан жүрегім. Скорая кетті ма қалдан жүрегім? О, өзің келген скорая ма абыратына кетті? О, кетті. Ташкентте жатыр қазір. Ташкентте? Ташкентте. Е? О, өз экстренейді сөйтіп. О, экстренейді жатыр жүрегім. Ташкентте не бар? Десем, о, өйді құрсап қарамайды дейді. Ташкентте жатыр. Енді сонда да бірақ енді бәрі біздер денсаулығымызды ойлайды ғой. Дұрыс қой, денсаулығымызды ойлап отыр. Дұрыс емес пе? Біздер енді мәселемізді үйде жатқандықта олар көшеде қарсы күресті ғой. Ол да. Көрмедің бе? Тап ана Человек паук па не ниндзя ма не біле. Сол жерде көзі көрініп қалды ғой бұған. Ол да. Е? Әне бейшаралар қатты күресіп жатыр бұлар. Рахмет. Мына вирус деген бар ғой. Тым бір басқаша вирус екен бұлар. Е? Бұлар ана көп адамнан қорқады екен. Яғай, вирус көпшілік жүрген жерде, мына жиналып жүрген жерде қорқады екен. Ана фестиваль, үлкен фестиваль бола ма? Өйге жақындамайды екен адам көп жерге. Яғай? Ауа, көшеде бір өзін жүрсең жабысып қалады екен дәрі. Бұл сондай крутой вирус екен, автобуста тығылыс автобустарға мінбейді екен. Ана таксиде екі адам отыра ма, соған сол өгін мына сар таксиге ортасында пакет тартқан. Ауа. Сонда ана вирус өте алмайды да пакеттен, ұратты өзі. Бешара ол вирус тамасының алдынан отырып білмейді ал. Яға? Ола. Артына сол жерден тұқпайды, алдына мінгізбейді. Алдын ілді тастайды, отыра алмай қалады ғой. Қатты апасын вирус деген де онда. Апасын вирус, апасын вирус. Қатты ғой сондай міне деді. Көрдіңіз ғой, автобусқа мінбейді. Автобусқа бірақ ана міне таксиге мінеді, сар таксиге мінеді. Құртайда, құртайда болады. Құртайда, құртай болады. Құртай. Айтқанда, айтқанда, сен мені өзгеріс сезбедің ба? Кәсіп қайта тіктірдің бе? Жақып! Таза кіресіп аяғында! Жоқпыз ба, маған қараса жарасып тұр ма, нормально тұр. Неге өзі, неге шал бар ма? Өзі, қарасайшы мені, көрмедің ба? Нені? Вакцина алдым ғой, жарасып тұр ма? Сол вакцина деген. Кеше мен вакцина алып қайтадан ауырып қалдым ғой, неге? Қайтадан ауырып қалдың ба? Қайтадан ауырып қалдым, вакцина алдым болмаса, екеуін алып қайта-қайта есеміз келе жатыр таңы. А сен алдың, сен алдың деп, оны білемін деп отырмын ғой. Қайтадан ауырып қалдым сонда да. Құдай ішкен аған шығасың. Ол енді сен алу керек. Білмеймін ғой, қазір түрлі шығып тұр ғой, қанша жерде. Сол мына мына вакцинадан түрлі белдер шығып кеткен ғой қазір. Американский дейді, турецкий, және бір зат дейді. Аттым баттым деп ала бересің бе? Әр қайсысын бір бірден алып көру керек па дедім де енді. Мен салдым ғой, мына жаққа американский, мына жаққа қытайский салдым. Енді ке
Кел енді мына мәселе бар ғой, біздің Қарақалпақты мына Қарақалпақ қалдым, іш шақпас, жұмыс істемейді дейді ғой. Өтірік десет. Өтірік. Мына шетелде мақтанып өзінше күнде телевизорға шығып, "Алмаушы, информация мен" деп отқанлар бар ғой. Есіктен қала алмай қалдым Қарақалпақтан алдым. Ора? Неге? Білесің бе? Неге? Мына шетелде күйіп бұзып, неше өмірін сарыплап шөчік ойлап тапты ғой. Шөчік ойлап тапты, судың шөчігі ойлап тапты, шөчік ойлап тапты. Манандай кішкене шөчік ойлап тауып еді, әкеп кеп құрды. Біздің қарауға көп өткен жоқ, бір айдың ішінде тоқтатудың жолын ойлап тапты ғой жаңа. Бір айдың ішінде тоқтатудың жолын ойлап тапты. Біздің қарекең сондай, біреу шөчік ойлап тапса, біздер де соны тоқтатуды ойлап тапады. Е? Көрдің бе? Жаңағы біте деген сен, ананың шөчігі ғой, судың шөчігін. Аха. Сіпсең шөбін ала деген сен. Аха. Шөчік айлан тұрған жерге әсте тығады деген сен, су ағып тұрған шөчік айланбай деген ғой. Мені. Бір шөппен тоқтатады. Бір шөппен тоқтатып қойды. Бізде қарекең яма ақ көкірек болса, біреу бір зат ойлап тұрса соны ала береміз. Ол зиян ба, зиян емес пе, қызық емес ол. Қызық емес. Қызық емес. Ана тоқтың шөчігін білесің бе? Бая қара шөчік көреді. Ана баклажка деп кесіп қойып қатырып қойдың ғой баялар. Одан кейін неше тонна пластик шөчік шықты. Пластик шөчік. Ол дым тосмай проблема екен. Бізде қарекең ол мындай жақпайды ғой проблема. Базарға барасаң, осы жерде тұрасаң, қырылып, ізіліп, делеп, темшіп, загрузиттіріп, ол қайтып, апар пластикке тығып, ол ана шөшіп. Иә, бізге болмайды. Дым болмайды, проблема екен. Ана кейін ана онлайнға өттік, жақсы болды. Мошын, Свет өшіп қала ма? Туризм, бүкіл жаңағы Свет. Дым жақсы. Қарекең бір жері жаман біздің халықтың. Үйде Свет өшіп қала ма? Ол шөшікке қарамайды ол. Деп айнаны ашып қоңыз үйіне қарайды. Қоңыз үйде бар ма? Болмаса көшеге шығыпты. Әмбеде жоқ болды ғой деп отырады. Ал электрсетке шықсайшы. Ай, менен басқа мың адам шығып отыр, қойшы. Сондай. Кейін ана газдың шөтшігі шықты, білесіз ба? Газдың шөтшігі, таза шөтшік. А, бұл российскийге сенбедік біз, ана украинский деген болды. Украинский кішкентай мошын жүріп тұрады. 3-4 жылдан кейін жақпайым қалды ол. Ана сыпыруға болады болмаса? Кірлік бетіп басқасын алады дейді. Кейін ана нәһәнін алды қара. Онлайнға өттік қой, сен алдың ба? Сен алдың ба нәһәнін? О, үйдің алдында коробка деп мошын жүріп тұрады, коробка сен өзі. Қандай екен? Мошын екен ол. Яғай? Зор айналады екен ол. Құр-құр-құр-құр айналады. Йоғо? Зор айналады. А, ана үйде котелді өшіріп тастайсың ба? Газыңды өшіріп тастайсың ба? Сонда майлап тұр кетеді бешелер. Зор айналады. Қатты ақ көкірек екен ғой онда. Ақ көкірек тынбайды да бешелер. Айлана береді. Айлана береді. Алдын газдың напорына қарайтын болса, қазір шөчіктің айланғанына қарайтын болды қазір. Йоғо? Рахмет осы шөчікті ойлап тапқан адамға деймін де, рахмет. Атасына мың-мың рахмет сол адамға. Рахмет, рахмет. Сол бір ана газтен істегендерге бір звонок айтып, бір рахмет айтайын деймін, бір ес түсе алмаймын, зани тайпастайын солар. Не деген? Білмеймін, бір рахмет айтып отқан шығар деймін де осыларға. Рахмет деп әмі. Бос емес та. Бос емес, бос емес. Енді, әлбетте бұлардың барлығы хазіл ғой. Хазіл, әлбетте. Хазіл, ауа. Енді кел бір көріністерге өтейік, бір қазіргі бір көрініс көрсетейік. Екі көрініс көрсетейік, болды. Қалған командаларға берейік, баламыз. Қалған команда, ауа. Айтар, екі үш жыл бастайды. Екі қара бала бастауды деп едім, бастайын газетте деп. Со. Мархамат, олай болса көрінісімізді бастаймыз. Сіздің алдыларыңызда вазелин заводының директоры комиссия кеткеннен кейін өзінің жұмысшыларымен ұшырасуда. Мархамат, тамашалаймыз. Ал қалғандарға айтқа. Келіңе, кел. Енді келе ме? Келеді. Ана комиссия деген әмбе зат айтып кетті, білесіздер ме? Ана комиссия айтып отырды, біздердің жаңа ашық білет. Мына комиссия айтты, сіздердің деді ана не деді, ой, ой, мына. Ана һәм менің көзімше айт, ой, ой, мына столчикті алмастырыңыз, нәмелә тайып. Мархамат, дауам етіреміз. Енді алдыңыздағы көрініс, алдын жүріп кеткен қызы үйіне келіні боп түссе қалай болады? Мархамат, тамашалаймыз. Ассалаумалейкум. Дауам еттіреміз әзілер. Енді адларыңызда сіздер біле, көбінесе мына еркек адамлар біледі, футбол көретін жігіттер біледі да. Комментаторлардың ішінде Россиядан гөрі біздің Өзбекстанның комментаторлары күшті. Дұры ма? Енді деген жаңа масқара комментатор қылып болып қалады. Енді сіздердің адларыңызда Мархамат, Өзбекстанның комментаторы, яғни шетелде әз біздің Элдар Шамрат ойнап жатыр, соны комментария жүргізіп жатыр. Тамашалаймыз. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум, құрметті футбол ықыласмендлері. Демек біз футболды бастаймыз. Бүгін Элдар Шамратов командасына қарсы Барселона командасы. Демек составпен таныстырып өтеміз. Элдар Шамраттың алдында ойнап жатқан Бәлеш Төленшиев. Элдар Шамраттың оң қапталында Төлінші Төлінші.
Eldal Şamrat'ın şef kaptanında tölüşü pülüşü yiyip, Eldal Şamrat'ın artındağı paleşi külüşü yiyip, Eldal Şamrat'ın treneri Mourinho, Eldal Şamrat'ın komandası Roma Şabalak. Eldal Şamrat'ın artında otkan kızı tanımayman, sebebi Eldal Şamrat yelegidin zeminde. Töğüm, adam sen ne ya? Sonra futbollar da şakla batırın gülü gülü. Ya ben gözümden kına... Hem mesela ağayları oynayıp atma, ver paleşi tülüşü ipi batırma diyeyim. O zaman paleşi de gözüm ağayları oynayıp. Şimdi elbette Hazil Azizler, sizlerin yüzlerinizde az kına batırsa da külkü oyatkan bolsa... Keşifin sizleri bize son dayalarımız söz. Ayıp, bize biz jüde kuanışlamaz. Hiç kaçan yüzlerinizden külkü ayrılmasın. Kanda jağdayı bolsa da yüzlerinizde külkü bozun. Hem benler senin külkü menenecen iyi gazeler. Dikkatlan şun, rahmet! O sonu ben kazetim için baklayayım. Bakaka Show Tiyatrına kol şapalaklarınız gerek. Gerek, gerek, gerek. Şimdi, şu kos kuvvetle böyle verip koyduk. Ortağa bir kos için çakırayım. Karakalpak Estrada Jıldızı. Aşinyaz Hocam Bergenov. Sen ortamızda çakıramız. Dostluk jırışısı özü. Assalamu alaikum. Tamam. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Birinci soru. Niye manlayı kırık adamlarla dostluğa veririz? Al dost dost. Nermen adamlarla dostlasın be ağa. Ya ben bu ömürde alın bağlan, bu stil. Stil. Korkma dostum, baylık dünya tablar demeyeceğim. Sen diye gençsin. Size hoşçakalıkla birge, satışlıkla aparatına gidiniz. Hoşçakalıkla satışlıkla gidiniz basamız. Ne güzü? Dostum dostum. Hazır hoşçakalınız. Aydın bilecek hoşçakalınız. Kazakşası da var, Özbekşesi de var bu. Şimdi ne güzü? Avtarı Aşinyaz Hocam Bergenov özü. Sonra özünüz aytıp berdiniz mi? Aytıp berdim. Ең бірінші шыққаны Қарақалпақстанда Қарақалпақша қосып болып шықты. Соң қоңсы мемлекеттерімізді алып атқарған қазір барша ықласметтерімізге қосылғыз деп айтамыз. Рахмет, қош келіпсіздер деп қаламыз. Әжіңіз Қожан Бергенов, мархабат. Қолдап қосылып отырамыз, ей. Қарақа Бергенов. Бір достым бар, еслетеді балалықты. Dostum ben üretide danalıktı. Körüskende ötken künden söz aytamız. Sağıntırdı sağıntırar balalıktı. Bir dostum ben istetide balalıktı. Bir dostum ben üretide danalıktı. Körüskende ötken künden söz aytamız. Sağıntırdı sağıntırdı balalıktı. Bu dağdırdın zil şanası.
жатады кейде атаған анасы. Достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Hey, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Сағындырды, сағындырды балалықты. Қарақалпақ эстрада жұлдызы Айжинияз Қожамбергеновке қол шапалақтарыңыз. Концерт қалай болып жатыр? Концерт зор болып отқан болса, біздер де кейінгі қазірлерімізге өтеміз. Бесқала командасын әмеңіз білесіз, әмде Қаратау командасын әмеңіз білесіз. Олардан сілер үшін жақсы бір интермедия. Тамашалаймыз. Көреміз. Ол шапалақ ба. Сәлем дейсу, әнсәне жақты дереге. Сол еміз бе, ең ішінде керегі. Асалмайдың құрметті ауылымыздың тұрғылары. Асалмайдың құрметті ауылымыздың тұрғылары. Енді мінекей бүгін айтабенгізе іш бәрі бірі шешенбаймыз қо. Көрсетуіне қош келіпсіз. Ең дейді? Қандай көрсетіп дейді? Айтабенгізе іш бәрі бірі шешенбаймыз қо дедің көрсетуіне. Ө, сондай ән көрсетіп бола ма? Қалай-қалай көрсетіп жүр бұны? Түсінбедім мен. Деген көрсетіп жоқ па? Sonca halk cinayet ne etmişler bu yüzden? Diğer gözlerin üstünde sağlık yerine kadar. Hey! Özlediğim son cana, ülü şeyler taslap, mahallelerde taslap, senin altına kelip oturmuş, basın isteyeyim mi? Diğer gözün duyacak mı? Hey! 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 Өзі жақсы жігіт. Бұл өзі мына ауылдың тұрғындарын жинап, осы жерде проблемаларын шешіп берейін деп атыпты. Өзі де той мерекелерде қызметте жүреді. Көрнекті уәкіл ауылымыздың деген көрсетіп қашан болды. Қоя қойш, қоя қойш. Болады, құдай қаласа болады. Мына аға сіз не қойсыз, қоңызға? Не аға? Көшіп тұр, бәлі не болды сонда? Кеше вакцина бе мо? Соң аяздатып алмады бет соң. Китайский вакцина беру кеше. Ал енді қазір мына ауылымызға комиссия келеді да, комиссия. Сол комиссияның іші пісіп қана отыр. Бір нәрсе қылуымыз керек, бәрін жинап бір нәрсе қылуымыз керек. Не қыламыз? Ей, менде іш піспейтін идея бар. Не қыламыз? Айт. Карта ойнайық па? Дейміз. Карта ойнайық. Басын істей ме? Ол милициялардан қорықпайсың ғой, милициялардан. Қорқамыз, қорқу керек, қорқу керек. Милициялар жақсы ойнайды, қорқу керек. Машқала айтылса, машқала қандай машқала бар бұл комиссияға бір айтылады? Машқала қандай? Айт. Менде бір машқала бар. Мына әріппей алланы жазып қойды. Кім аға қош? Айт қош. Мына қара, машқаланы тыңдасын. Мына әріппейдің клипіне келгенде ақша жетеді, молодец. Музыкасын істеткенде ақша жетеді, молодец. Осы мына мәнісіне келген уақытта ақша жетпей қала береді да. Сен машқала дұрыс дұрыс енді ол бойынша әріппені бүгін сізді ұшырастырамын мына ұшырасу кешені шөкеңіздер жақсы ма сол жерде бір айтасыз демек олай болса хаммамыз орындарымыздан тұрып шапалақты ұрып келтірген комиссияны күтіп аламыз мархабат көрдіңіз ба даже біздің ауылда комиссияда мынандай қосып күтіп алады сөйтіп күтіп ала бергеннен кейін ғой бұлар келе береді Құтылма көрік та? Яқшы, олай болса, марқамат, сөз комиссияға сізге. Ассалаумалейкум, құрметті қарабақ жастары. Біздің қарабақ халқына сондай ең бірнәрсе беріп жатыр, чемпионға шығып жатыр. Біздің қарабақ халқына көз тимесін ауа. Ей, мынаны шеттен келіп қарақалпақ халқы қарақалпақ дей береді. Әй, сен шеттен келіп қарақалпақ дегенге қуансаң, бір шетке шығып кетіп қарақалпақ қарақалпақ демесің ғой қазір. Ей! Енді мынау сіз сұрау берсеңіз, бұл сол сұрауларға жауап беретін бұл жауапкер шақсыз. Бұл жауапкер шақсыз да, осы сұрауларыңызды маған бере берсеңіз болады. Жауапкер шақсыз ғой. Жауапкер шақсыз ғой. Ассалаумалейкум. Мына туған кезде жүрек бол дегенді қалай аламыз ба? Туыла сала ауылдың әші жоқ па? Біз елеге сол қайын ауылдан түсіп жүрек бол ма? Ооо, көп шығасыз, көп шығасыз.
Uğuttu var mı? Bir aynağa varmay. Bir aynağa varmay. Uğuttu var mı? Uğuttu var mı? Ava. Körçükamsı. Bana ne körçükamsı, körçükamsı diye böyle? Ha? Ay sen bana bir cevapkar şahsının özüne bir cevapkar şahsı gerek yaptır o. Bana körçükamsı, körçükamsı diye böyle. Oğlan, bana körçükamsı, körçükamsı. Ne olsa? Sen burada körp bak böyle oysa? Sen kör uyumu var mı? Sen kör keldi. Var bak, körçükamsı, körçükamsı. Kim? Ağa, nanda onlar ha? Az neki, bana kalamızda zövdüm zövdüm şeyler sağlık vardır. Ağulumuzda zövdüm zövdüm şeyler sağlık vardır. Ortasına gəm, pütbiyi de vardır. Şeyin ortasına gəm, ne? Son da bana ne kısağınız bulandı son? Körçükamsı, körçükamsı. Kim? Ağa, onu körp çıkılır mısın? Onu örp çıkılır mısın? Baslan örp bastır görür mü? Örp boğanı, körçükamsı, körçükamsı. Vay! Vay, o, bu, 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 Benim magazinim var da. Magazin? Magazin var. Al. Sonu azı avukatlar dükkanı edip banner sütüge korku oturma. He? O alfabet özgürlük müte bir adık o. Bir de işte durmak. Alfabet özgürlük müte bir adık o. Ona köp şey yapıyorsun ben. Hey belge tepkala dursa bir ön kılış. Birisi bunun basın tur, birisi anın basın tur. Mıran da yapıp tut günde ne çıkart? Ne çıkart sonra arasında mı? Olma. Olma ben bir... komissiya sastap düzüp çıkıyor gerek o boyunca. Ne boyunca? Türtü boyunca komissiya sastap düzüp çıkıyor gerek. Türtü be? Türtü boyunca. Ya ya o bulmaydı o. He? İtiram ki komissiyalar bir sene durup bekletmiydi o. O şart demez onu da yap. Komissiyalar sen asıl istiyor. Sen de bir soru var da. Türtü boyunca. Haydi. Ana Arif Bey Allah'ın yazıp bekledi de. Ağrının bazı Türk'ü. Kim? Ne zaten? Arif Bey dediğindeki ana ağrının bazı Türk'ü tutmayayım. Bazı Türtemiz, yine ağa, yine ağa, nasıl zaman şimdi bizden çağırın, gaz rahatsız, gaz kovet degen de, yana gay degen de, anı basın. Yaşana, hazır o, hazır. Ben, aramızda bizden bir çoğunluk şairlerimiz var. Kayıncılık ne hizmet koşarken artist, ne kayıncılık hizmet koşarken artist, ne ağulumuzda, mahtanışı, neki Şofan Bay ağamızda bir söz nöbetinde, ya mahtan, hani o? Bir ayında kostumu ben ömürden alıp yazaman köpünce. Men kostuklar biledi o ben. Bir jasa tılaymız. Birinci kostuk. Jasıl Paskos. Ani, korun ne? Rengine şey kımayıp durdu. Jasıl Paskos de vardı. Kara jasıl. Kara de vatkan yok. Korun ne? Kızıl de ne vatkan yok. Sarı. Jasıl Paskos de vardı. Bakma da kaydım. Her dayım aynanın altında tırsan. İzlediğinde tavulmayı kapıp kalasan. Katlı sonlarda ekele koysa. Neki şap şap yedip kıyasın. Ooooo! Anne mänüş! Ooooo! Neki mänüş! Aynanın altında durat değil mi? Ooo! Anne gördün be? Şıkkabının üstünde de batkan çoğuk. Asbaplarının içinde durat de batkan çoğuk. Aynanın altı yapıp tuttun anne. Anne! Ooo ben ömürde alamam değil mi? Ooo! Bir üyelerde şıkkab bulmam mümkün. Ooo! Bir üyelerde üstünde kutu bulmam mümkün. Ooo! Hem üyede ayna var mı? Var! Var var! Durs mu? Durs! Kıyım olsun. Kosu, Ajapam'ın paltonu. Vay vay! Hey! Ajapam'ın paltonu deyip atıp kurduk be! Kurduk be! Ekemin kurtusu deyip atkan çok. Şişemin malakayı deyip atkan çok. Bir aşkımın trikosu deyip atkan çok. Kurdun be! Ajapam'ın paltosu deyip atkan. Hani? Yesi? Yesi. Bir şey gidi, turasan sen, elenip. Aşağıda neşeci jattın bilinip. Orıs pazarga satıp sen çıkarganda ötpey küydirdin o Ajapam paltonu. Мына қатарларын айтып бер, қатарларын айтып бер. Орыс базарда деген жер көрдің бе? Қытайдың базарын айтып тұрған жоқ. Қытай деп айтқан жоқ. Шотландияның базарын айтып тұрған жоқ. Катекс деп айтқан жоқ. Орыс базарда айтып тұр, көрдің бе? Бай жайма базарда айтып тұр, қара. Мына орыс базарда айтып тұр. Туысқаншылық бар берді, туысқаншылық. Көрдің бе не? Орыс базарға апарып, спиттен сатпай үйге кеп отырмыз. Ане, туысқаншылық досындай деп көрсетпесе қашан көрсетеміз? Tosunuz mu? Yine bana ağa sizinle koslanırsa ten bir bakıp işte bak. Vatan duralı, kosayıp biz de vatan. Vatan duralı ben aldığınızı yazıp gördüm. Kim 14 sütkeye kamatırsa da onu yazmayı buldum. Solan geyin, solan geyin. Hiç bir ziyan yok, hiç bir hukuk bilmeyin. Koslan yazıp buldum. Ajapam paltonu hukuk bilmeyin mi? Doğru. Plaskobus hukuk bilmeyin mi? Doğru. Oğlum lan, benim küsünün benim oğlum lan. Adamla ziyanam yok, paydasam yok. Kos kaytabilirsin de ya. Sonra ya koslan. Onda bende bir tema var. Aha. Sen kendik dur alacağız. Niye? Ziyanam yok, paydasam yok. Kordurttu mu? Kendik dur alacağız. Var mı? Kendik dur alma. Var mı? Kendik dur alma. Oy. Ne yok burada? Kosu, kendik.
Көрдің бе? Бақа, көрдің бе? Өші деп тұрған жоқ. Көрдің бе? Қолтық анамды деп неге батқан жоқ. Көрдің бе? Бізге бізге айтып отқан жоқ. Кіндік деп атыпты. Бақа, қайта. Ешкімге пайда я зияным жоқ кіндік. Адамның бір мүшесісің ғой кіндік. Жастық шақта ойнатып жүрдік. Кімнің кім екен? Баняға бірге барғанда көрдік. Ой, ой! Не деген мәніс мынау? Не деген мәніс? Ауылда баняның жоқлығын кіндік менен беріп тұр ғой мынау. Ай, көрдің бе? Молодец, молодец. Енді мына барма, сіздің барма, қосыларыңызды газетке шығару керек аға. Газетке шыға алмаймын. Е? Өз газетте аламын мен. Yaxşı, endi gazsaz gazobet degende jağda endi bir jaslarımızın şetel medyalarında yerikle batıpdı da. Mana ommavi medeniyet degen var da, sol haqqında bir fikirlerimiz var. Mana ommavi medeniyet degende rojlandı kerek. Erkekten erkek turmuş quru kerek. Ey! Ne qıldı ya? Ne aytdım da erkek berip turmuş. Ey qov! Qanday kek bu erkek turmuş quru kerek? Bolmaydı o. Ay, bizler kema qoşdım o zatı. Ey! Olma joq qul. Senin deng dursta. Ali Aksol erkek bir erkek turmuş qurdu. Toyuna şağırdı bizler. Sonra ne qılıp toyuna barıp Joran Sarsenbay, Kurdasın Bazarbay, toyun onbosun deyip duramız mı? Kesin bu! Al yakşı, onlar turmuş kurdu deyik al. Yerden balalı boladı, balası mektepte varadı. Muallim ana balaga ne deydi? Ne deydi? Hürmetli balalar, yerden ata atalar jinalsı. Ata atalar jinalsı da atağınızda, bu masa atağınızda şağırın deyip aytalmaydı o. Aytalmaydı o. Au, köşesi, köşede balası yürüse. Kişerde balası yürüse. Kalay süresin oğlan. Akuday, kim balası? Papam balasın mı? Ya papam balasın mı diyeceğim. Ay tanımaydı o. Olmaydı o. Olmaz olmaz. Olmaz. Ya buna bir jaslarımız. Jaslarına kanday. Jaslarımızın itekan bir terbiyesi bozulup paradır. Aga bir jaslar hakkında bir aydık bizdeyiz de sizlerin de oğlumuzda kanday yet jaslar mesela. Ya yaşlı bir nakamız bakar. Yende bizlerin vaktimizde verimi sinal buna orus veteranlarının yine varatın et. Sonunda cahı veteranlar ben akokta yoram kalmayın benim. Bir polkın andı, bir hepti jep, sol akıplardan aman çıktık. Bağırlık şiyetimizde demsizle korşalamağın, bağırın jengdik degen okta ana, vatan sesmişlülüğümüz oyanıp kütetirmez bu. Hazır gizaslar ne? Hazır gizaslar Instagram'da oturak. Yertek bunlar 2050, 2060 yıllar kart ayak. Sonunda onlar ne demek et sonunda? Ne? Bizlerden zamanımız kattı kıyım bana. Bizler portakal halk edik. Dek benim 1234 tatbişim bulatın et. Sonunda bir günde tek kana 4 like jinağa vaktlarımız mı oldu deyip oturanma yerden. Mala bulmaydı. Mala bulmaydı. Mısal üçün var mı? Benim özümden bir bularga canım vardı. Mısal üçün bizlerin tüslerimiz geçik ne törlüyor ya? Bizler tümde uyuklamış mı ya? Tümde uyuklamış mı? Sözde bir türlü tüsler de olur bizler. Ama bu tavuklu tüsler cibetse bizler ya. Kalada tüs boyunca kömşü kullanadım. Bize ki şibiredin tüstü kim istedi, kim? Mesela ağolda adamlar da bir şibire birisi mi? Oyun sigeyi tüstü. Özler bir şey korup alıp da, bize ki şibiredin ulan. Rasmı kadar tüstü. Kul, kul, kalan tüstü et görücük tüstü bizlere. Ağolga kıyat, lan da tüstü erkeli de o, bakın bakın bu kilen çıkardı. O yüzden de kerek kerek nakla, bize kerekimiz bir şibirin. Bir şibirin. Kes bir kalan. Olma, olma, bir türlü tüstü korup etmem oğlanmam ben ne? Bir türlü. Üyge konak kütüyün de, zaldın yesekin aç şibiresin o, bir deskiyden içinden çıkarsan o olma ne? Başka konduk bir de duluma. Na kim gireyim sizlere, kim gireyim sizlere, kim kim? Hey! Bizlere buna kalan adamlarına kusap, bir süslerim size Shakira, Jennifer Lopez de gelir, kurucuk mu mümkün? Hey, beni get takmam, lan tüsünü jibir mi lan? Oğunda görmesen tüsünde görürsünler. Can! Tüsünce cevap verdi, bakayım ben benim. Aytatının var da. Buna Arif, Allah niyazının tüsünü görürme bulamam mı? Kim? Со жооп керге айт мына мага Ареп Алланы язып мен экөбүсүн түшүнүшкө бир достук берип койсуз. Калыгы убактында бир кирип чыгып бир айтатып кеплерим бар да мен ага. Не? Низап ага не айтасың айтсы? Не айтасың? Энди кошуктардын маанисин айтып аткан го мен. Не кылды да айт? Ана бир кошук чыгарды. Ай, асманда ай, ай, жан не дай деген. Не кошук мысалы? Не растана? Мен шу го. Bir kosk denge, kosk kep kaldı. Kep kaldı. Haydi haydi. Na ağamız gana. Kosk kemisi. Kemisi ya. Jaksı kürüt de bana verme. Kutup alat de kedi verme. Ayda bir indisim, niye bir kapıda gip dur? Üye alıp durma no, aşıp on patonu. Al! Al! Kör! Haydi kim al! Haydi ben! Haydi! Jene,
Jene kanday qos qatarlaringizdan bar, rahmat aytasiz. Endi hazirgi global mashg'ulotlarning biri, menda ming temalar hech kimda yo'q. Kingsi qosiq kandyurning shlangisidan tam turgan suv. Oo, ana ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Kran deb turgan yo'q. Ko'rdingmi? Kran deb, mana boshqa kran deb o'tgan yo'q. Qotib-qotib buni almashtirib o'tgan yo'q. Kandyurning shlangisidan tam turgan suv deb o'tgan. Rahmat, aytasiz. Shirshir yetib tamasan. Jazda to'lmay qilasan. Bizning ovda ulma yo'qsa kişi kalaka barganda sen kurgu var mı? Kandiyonun şlangısının aptırma su. Al hani! Al! Hani! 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 Hoşlar çağırdı kurgu. Ta kırmızı üstüne kandı adamlar kırmızı kandı üstüne. Haydi! Sen! Tüme sol! Ana! Mariana'nın kırmızı kandı üstüne. Ne mi? Mariana'nın. Sıymaydı mı o sen? Haydi sol, sıydırın şimdi. Ya bu olmaydı. Ya bu süsü göre birimiz bir uşası kişi çörpönleştirsek kosuşlarına. Kim uşası kişi? Uşasından sonra Karol Baksın'a hizmet görüştüğün artist İkram Sitiyip degin. Kosuşu basın ayıp benim. Kim deydi? Kim? İkram Sitiyip. Niye o? Kim o? Hizmet görüştüğün artist. Kayka? Halka. Koye? Karol Baksın'a resmi hizmet görüştüğün artist. Hey! Leş deyim bana hizmet görüştüğün yok mu? Hoşum. Leş deyim ha. Sana hizmet görüştü mü? Bana oğluma görüştüğün yok o kim o? Malıklı bakıp verdi mi? Yok. Oğluma hiç. Büyüme su akıp verdi mi? Hiç ne zevk edin yok. Tamam mı? O kadar. Bizim ağılda kana Allah bayga bir gün bulalım. Hizmet görüştü mü? Soğan bir gün gelin. Beş yana ağılda ağızdan montarıp baradır. Aha. Maldan bakıp baradır. Aha. Hakiki hizmet görüştü mü? Soğan bir gün. Dur. Bırak kos kaydamayı o. Hey analarına maydalı batkan çok sen. Yine bir iltimas buladı. Yendeki hepteki şoförün mestir. Yendeki hepteki şoförün üstünde ağulumuzda bir kıvençlerdi akıyıp bir stadyonda ölgen kılıp bir ağulun adamlarına kıven koyup birdin acaba mı? Buladı, koşuyamız, koşuyamız. Vay be. Sen ben pastayan koru mu etkisin? Bu şapalak olsa ya. Bu konsertte şükürlerimizden barchasiga rahmatimizni aytib qolamiz. Bugungi konsertga bizlarga bir nomer chiqib berdi deb iltimosimizda juda quvondik. Biroq bir nomer men shu to'ymay qoldim-ku. Bo'lmadi. Yaxshi yetkazdingizda bir ikki nomer so'rab qolamiz. Ham balaj bo'lsa 1 soatlik, 1.5 soatlik konsert dasturini so'rab qolamiz. Shukrimizlarga rahmatimizni aytib qolamiz. Sizlar bilan birga bo'lgan Qaraqalpoqning Apoya Kvich yigitlari. Rahmat. Rahmat. Бес қала һәм Қаратау командасынан қосылған Бес қара командасына қол шапалақтар. Енді ортада қосықшы Қарақалпақ эстрадасының ең кенже өкілі Шерзатбек Мұратбаев шақырамыз. Кел, Шерзат, молодец. Кел. Қалай? Руслан, Руслан. О, детский бұл қалып тастанды? Алып тасталды? О, я, бұл шықпайды. Е, тоқта. Мен сізге шығушын бұлдырып қойдым ба? Кімге бұлдырып қойсың сен? Әне. Yıklasan kim gibi oldu ki? Vallar müzsün, izlensin, talantı var. Kaysa basın edersen? Oo, matmazı. Matmazı edersen basın edersen. Kıta kolla kolla oturup, oğan amaçlı sakın koyuyor. Marhamat, Şerzatbek Muratbayev. Bek Muratbayev. Ol şapalaklar. Kağan kriker pasajır. Jene de bizler hazırlarımızı devam ettiremiz. Şımbaydan gegen Şah Temir. Komandası var. Şımbayışlar var mı aramızda? Kol şapada vurup koyalımız lan şımbayışlar. Şımbayışlar sırası tanımalı oldu. O, şımbayışı gibi tanımalı oldu. Kalay son. Ben ötkende şımbayığa vardım. Aha. Kadara şımbayışı gibi turpuz. Ben de şımbaydan emez gibi tanıdık o bürüyüm. Ve ötme. Sen şımbayışı gibi misin o dedi. Nöks sıra son o dedi. Kalay son. Oğun aktan ben de sen. Sen trezi vizyon o dedi. Tamam. Ber bundaymış şarayındı. Yeni ortamızda şımbaydan gelen Şah Temir komandası merhabamız. Balam basi bu yılatka tise tavanın karısması iskimin en jananın kirbiti bu Karakalpak babamın şımbay degen şımbay degen yerge gel. Мына вакытында мына безнең Шымбайчыларны һәм әйтәтәм бетгә әйтәм кал, нагыл кал дип уйлап әйткәндә. Хөрмәтле тамашачылар, безләр сахнага чыгып, Шымбайчы булма, һеч нәрсә әйтмәйбез. Әйтмәйбез, булма, һеч нәрсә әйтмәйбез. Фан белегә әйтмәйбез. Фан беремез, әйтмәйбез. Мәсәлән, ни кирәк бар? Без Шымбайда су булмый гына. Әйтмәйбез. Әйтмәйбез, ни булам?
Өткенде дауыл болды ғой. Ана сол дауылда хакиметті шибірушып кетті. Онам айтпай. Айтпай, айтпай қашан айтып. Ең қиын болған зат бар ғой. Ретрогулянка болды қана москвичтер мен. Оны гулянка деген сайынға басты. Онам айтпай қой. Айтпай. Сіздер сонда біз ана хакиметті шибірушып кеткен айтпаймыз ғой. Иә, айтпаймыз. А бел су болмай қалғаны. Ретрогулянканың басылған айтпаймыз ғой. Айтпай. Не айтпады? Жа ретрогулянканы су болмай қалғанын, жа шибірден ұшып кеткенін айтпады. Оны неге қалсаң айт. Оң орнына Айгүлді қайтып келгенін айт. Оны Сапарбайға айтты деген екен. Сапарбай кім? Айгүлдің алдыңғы жігіті еді ғой. Олай болса аузына кеп тұрмайтын ішім бай сілер деп қалды. Ассалаумалейкум! Ал жігіттер біздерді сөйтіп жарқырап кіме ойнамыз кімнің арқасы? Хакімнің арқасы. Мош деп шығамыз кімнің арқасы? Хакімнің арқасы. Бес қалаң бір Шымбайдан келіп осында үлкен сахналарда кіме ойнамыз кімнің арқасы? Хакімнің арқасы. Енді қара. Шымбайдан бастап мына өсіп келемін ішке дір бір жолдарда келуіміз кімнің арқасы? Ол енді динозаврдың арқасы. Оны ке динозаврдың арқасы. Қалай ол жол хакімнің арқасы десе? Бас үстіме динозаврға жауап беріп Енді Азиз тамашагерлер, бізге Шымбайдан келген екен, бір Шымбай туралы айтып мақтанып кетпесек ұят болар. Білсеңіз, мына біздің Шымбайда ұлы ынсиялар шыққан. Сонымен бір қатарда қызыл ынсиялар шыққан. Мына білсеңіз, ұлы шайырымыз Ибрайым Юсуф біздің Шымбайдан шыққан. Ауа, Шымбайдан шыққан. Бір қозғалуға. Палуан Азамат Тұрданов шыққан. Ал қызықшыларға келетінімізде тарихта Өмірбек Лаққы шыққан. Рахмет. Азыр заманға айтатын болсақ, Күбеншік Бахадыр Құтылмаев сол Шымбайдан шыққан. Мәңгі. Ақмақ, Бахадыр Шымбайдың баласы ғой ол. Шымбайдың баласы. Онда Шымбайдан шыққанда бар. Ол былай болған. Кеше таққа біреу тойға барғанда, мынаны ұра бергісіп, артына Шымбайдан бір шықты. Сонда іші баған адам бәрі Шымбайдан шыққан ба? Ауа. Біздің папам не? Іші баса үйден шықпай жатады ғой. Папаң қай жақта тұрады? Шымбайдан. Көрдің бе Шымбайдан шығып тұрғаны? Hakim aldın mı artık mı kişiyi? Geçti bu Şımbay Ömer'e kılattığı vatandı. O şimdi her bir hazır geçti. O kişi, la kremin kirli adı, hakimin altına girdi. Siz hakimin altına girdi, o şimdi nalla şartayı buldu. Hadi, böyle koyalım. Assalamu alaikum hakim ağa. Aleyküm aslan, gelecekte. Bizler o zaman kıven kamanı ve yedin nöksüde kıvenge var atır. Soğan bir yakışası prikollar bir hazırlığı gerek. Zor zor hazırlığı var mı? Var o. Şımbay'ın adını çıkacaksın o ya. Onda cihetler yetenekli çıkıp olup, ben aldım ben kiyelim aldım. Biz sizler de her haysınızda Şumus Bey'in temeliyim. Şumus Bey? Doktor, Oleşka, ben sizlerle bir maaşından veremem. Oğul, Oleşka, bunda ifade için cahit almaz ama Şımbay'da. Sonra her haysına bir kıvartıyladan veremez. Hakim ağa ne miydi? Yerden bırak kımızı sarılaşıp koyayım deyip atır. Soğan bir iyiceğin olsa birsin ağa. O, bana deyip. Yerden o da kadar birinci gün gelin. Birinci gün saat keşke altıda. Üküye jinası olan. Sonra ne hazırlar gidiyor da. Şükürler. O kuralım hakim deyip atmaz. Bir hakimge ben bir zaman aydık edeceğim. Aydın. Bir hakimde aydın. Bir hakimde. Aydın. Париждің хакімі қатын. Қатын? Оны кем? Париждің хакімі қатын. Ау, міне де біздер Шымбайдың хакімі туралы айтып отырмыз ғой. Бас естім. Шымбайдың хакімі қалай қатын деп айтасың? Е? Ол қатын. Кетті. Қатын деп айтасың. Сөра, сөра, қой. Атың кім еді? Атың кім? Наргиз, Наргиз. Наргиз. Наргиз я. Қаяқта тұрады дейді? Кім үшін? Анталияда. Çelebek bav. Çelebek bav. Çelebek bav. Çelebek bav. Durs kum. Çelebek bav dönü bu. Şımbaydı adamı. Çelebek bav. Çelebek bav. Bilesin mi? Halkta oynat. Adamlarla jardin ver şöyle. Bizler Şımbaydı adamı. Adamlarla jardin ver. Halkta oynat. Bana nar. Dinozabrı meşap almayasın. Hey şirketler. Bilseniz bana bizim Şımbaydı halka aitatken de. Nöğüsü barzatlar bizim Şımbaydı yok. O bilseniz buradan nöksüde var sıklarım. Bizim Şımbay'da var. Mesela nöksüde mega var mı? Var. Bizim Şımbay'da da mega var mı? Var. Zaten aldığında kolum zaten. Elini yendi kara. Koydu. Kara yendi. Buna nöksü. 96 ballar var mı? Var. Bizim Şımbay'da 96 ballar var.
Jigitler, mine qarasa главный мәселе дә, Люксте газ контор барма? Бар. Жұмыс істеп атырма? Аха. Шымбайда газ контор барма? Бар. Жұмыс істеп атырма? Қайдан бісің айтып, 5-6 адам жүрді ғой, былай-былай істеп отқан шығар. Эй, жігіттер, мен ол мына кібенді неге айтып отырмын? Неге? Құдай қалайша ертең мына кібе өткеннен кейін, ал жоғарыдағылар көріп Шымбайдың алыс-алыс ауылындағы ауылдарға газ беремін екен деп айтып отырмын. Қадырбай, сен осы кәпірден кейін мына алыс-алыс жерлерге газ беру білмедің де, осы төртеуімізге анық газ береді ғой. Жігіттер, Нүксте адамдар бар ма? Бар. Біздің Шымбайда да сол адамдар бар екен. Олай емес екен. Мына Шымбайда бар зат, Нүксте жоқ. Не зат? Не зат? Мысалы, Нүксте Өтенес Пянщик деген үй бар ма? Жоқ. Біздің Шымбайда бар ғой. Бар, бар. Көрдіңіз ба, жігіттер? Біздер уже Нүкстен өтіп баратырмыз. Ооо. Өтенес Пянщиктен арасыз. Ооо. Яқсы, яқсы, жігіттер, қойып тұр. Нүксте бар зат қарап, Шымбайда жоқ. Не зат? Мысалы, Шымбайда түнелдің астында киім базар бар ма? Жоқ. Сенің Нүксте түнелдің астында киім базар бар. Е, тоқтат. Анау елі түнел ма? Ауа, мен адамға киім шешін, киім алып жүрген киім базар шығады. Ой, түнел ол, түнел. Эй, жігіттер, сіздер өйтіп анау мынау Шымбай деп айта бермеңіз. Білсеңіз, мына біздің Шымбайдың жігіттері Нүксің жігіттерін полный тәмелеп тұр. Кімдер десең? Кімдер? Мәселен қара, Меңлібай бар. О, Мәмет бар. О, Ұрауаш бар 81-дегі. Ең главный мына Базик бар. Олар несі бар? Несі бар? Насбай бар. Яқ, Насбай бар деймін, Нүксің келіп сатып тұр, полный тәмелеп тұр деймін. Демек олай болса, жоқтан бар қылып жүрген Шымбайшылар. Кетті! Көреміз, қазіргі уақытта Инстаграмға кірмейтін адам жоқ. Көреміз, Инстаграмға кіріп отқан қыздар. Ай, мен жыламай кім жыласын? Менің прямойыма 450 адам кіріп кеткен. Сен 450 адам кірсе қуанбайсың ба? Қайта біз жерге 3-4 адам кіре ма, кірмей ма? Ай, 15 деп отайын. Прямой банияда қосылып қапты ғой. Айналайын келді дейді. Әзірмен үй сүпіріп атсаң, Әлхан келді ма деймін, а? Алейкум салам. Әлхан келді ма деймін, да? Атам біл құт шығады! Көреміз түнгі сағат 3 отырсақтан кеткен қыз. Білмедім, не болды, нелер болды. Мешітте 20 жыл имам болған молла ағамыз бірден хәкім болып кетсе қандай болады? Ассалаумағалейкум жамағат. Бисмилла алла. Ал құрметті халайық, мына бүгінгі жиналысымызды бастайық. Хәкім аға, ауылдың жолын істеп бересіз бе өзі? Оңғыр, соңғыр, вайран болып жатыр ғой, бірақ істеп бере қойсаңшы, вайран, вайран жүре алмаймыз ғой ма? Қойып тұр едім. Ауылдың жолы вайран, вайран десең, адамға өзің жолыңды салады. Қасқармасаң мынау құрметті ғой. Яқсы, яқсы, хәкім аға. Мына бюджеттен ажыратылған ақшаларды орын-орнына қойыңдар. Әй, анам сен өйтіп ақша анамнан ақша құлып ба? Ақша деген қолдың бірі бүгін бар ертең жоқ. Яқсы, имам аға, хәкім аға. Хәкім. Хәкім аға. Мен темірден, темірлеттерді мен да. Сол темірлеттердегілерге жай береді деп жатыр мен. Сол жайды қашан береді? Тезірек бере ғой мен. Өлетін болдық қой. Анам үй жай ақша деп өле бермін. Ертең барасың, барады жерің бір жер. Ой. Вообщем, хәкім аға жұмыс істемейсің. Жұмыс істемейсің ғой. Мен істемейсің. Істемейсің? Сіздер. Өзі не қылып жатырсыздар, інілерім? Әй! Қадырбай? Сен мына көшеде қадырсыз болып, қаңғырып жүрген кезіңде мен емес пе саған жұмыс тауып берген? Сен біреу ұстапса бала шағасына апарсын деп. Ал, сен осы ақырында сен ішкіңге беріліп кеттің. Пенш.
Olan meşke yap devlet. Sen bayağı da ana biznesin kesip yatkan kezde menim esme sana sol kreditler de alıp bergen. Sen biznesler avarjansın de kalanı kalegin yerine toşka açıp bergen sana. Karızga tıldım. 5% sato. Hey, sen bosa ağında akşağa berilip kımarga girip bettin. Kımar bas. Olan meşke yap. Rahman, sağan ne jok? Men sağan ne kıldım ben sağan ya? Men ne? Ес сатқымадың қо сен маған? Яқ, соғы, мен сіне классың баласы деген сен адам үстін біле бересен сен балам? Жора, байымай берме. Саламат келді ғой, естідің бе? Ауа. Қазақтан. Бүгін кеште сүрпризім. Яқ, қой ғой сен сондай сен әбіл. Көреміз базарда болған жағдай. Көреміз базарда болған жағдай. Е, оқта. Қаяқ базарда болған жағдай? Е, рандомда болған жағдай. Рандомда болған жағдайды атып сат. Бол базарда ойнайық шықты. Не ол дейді? Базардағы жағдайды ойнайық. Рандомда жағдайды атып сатады. Ау, жетсең бе, бізге 9 айдан бері таярланып жүрмепсің сонда. Ал Нөңіс қаламызда түрлі-түрлі көз клиникалары ашылып отырды. Көреміз белгісіз бір көз клиникасы. Ага, біз енді интервью алуға келмедік қой. Қалай енді? Операция қалай болды? Жақсы өттіңіз бе? Операция бар жақсы, бар нормально. Может, мышцы болды, операция бар нормально. Қалай енді? Өмірге деген көз қарасы. О, жақсы, жақсы. Алдым деген мен сүйеген таз мен тұр. А, плюс 4 болды. А мына врачтарға рахмет. Барлығы жақсы қарап отыр. Құдай қошқан мен сіздерге уақытына келіп, бұл уақытын салады. Мына ауқаттан уақытында береді. Барлығы зор. Мышцы ол бар, бар, ол қиямет зор. Зор ма? А, зор, зор. Не, операция бар. Алдым да. Ол жүк кетті. А, анам тоқта, тоқта. Ал, мына есік қақты, қатты шатың ба? Әлбетте достар. Бұның бәрі әзірледі. Біз бес қаланың бірі өмірбек атамыздың жұртынан келгеннен кейін өмірбек атамызға арналған бір түрлік қосымша жұмақламаса қате болады. Бір келеге қонып, оңлардың бақты. Пақыр бұқара қорланған уақыты ащы күлкіменен қалыпты жұбатып, Шымбай жақта өткен өмірбек атқа. Рахмет достар, сіздерменен бірге болған Шымбайлы Шақ Темір командасы болды. Диққатыңыз үшін рахмет. Шаққан балалық шағым. Шақ Темір командасына қол шапалақтарыңыз. Бір залды бір күлдірейік енді. Сонша бақырған шоу, қаратау шығып күлдіре алмаған зал, бізге қалай күлдіреміз? Құр бүлдіріп алармыз десе. Там көп па не кредитіңіз? Бүгін алтыншы жолдан үстімейді де оттан. Арқаға отырып, мәселеңізді көтерейік. Кейінгі нәубетті әзілге береміз. Өздері мәдениет тарауында жүрген, сөйде жастар, қолдап-қуаттап отырасыз деген үміттеміз. Сахнада Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институтының Нөкіс филиалы. Геркулес командасы шапалақ! Қол шапалақлар! Да бар, бақдаулет деген нұр, даулет деген қастастарым да бар. Ақ пакет пенен, көк пакет пенен салқындарым да бар. Алла ағайын бітті сау болыңдар. Деп күлуге келгендер, ассалаумағалейкум! Міне жігіттер, Алла алдымен осы сахнаға да шығып алдық. Алла! Біздің мен қандай командалар ойнайды? Ой, ой, сорама, сорама. Қаратау бес қала екеу қосылып шығып жатыр. Ой, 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 екеу қосылып шығып жатыр ма? Ауа! Өлдік, өлдік жігіттер. Тағы бар. Баға қашау дейді. Баға қашау, ой, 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 тағы. Шоманай бар дейді. Ой, ой, шоманай бар ма? Тағы бар. Шымбай бар. Ой, ой, Шымбай дейді ау. Ау, Шымбай не? Жігіттер, мен адамдар халық қайран болып отырған шығар. Ау, мына наларығым, мыналарығым, өздеріңізді бір таныстырмаймыз ба? Таныстырайық, таныстырайық, таныстырайық. Өзбекстан мемлекеттік көркем өнер һәм мәдениет институты Нүкіс филиалының Геркулес командасы! Мен Геркулес?
Biz buna komanda adil bar abi, böyle sertliğimiz mi? Hop, şu koyduk o yandı. Ne degen alma? Ey Gergülis degen bağdır bolgan, Pegas degen atı bolgan, Pegas'ın üstüne Gergülis bine de deyip koy. Yeten gün üstüne Pegas üstümüzü gelip otmasın. Şiğitler, beni özüm sahnağa çıkıp aldık, dursun ha? Beni kurbatız koyundu. Ağa, Pegas şükürcüm ben yedim. Pegas. Hop. Hop. Hadi, ağa, ne geçer ama hadi. Geçirirsen, Pegas şahı batıyorum. Şiğitler, ay, kulemiz ağır yedi, uzun geçirdik, üstüme özüm şeyliğimiz de değil mi? Ne yüz milyar tona kolladan kolumuz var bana Ayşe Zaga deken bizden ustazımız. Durus. Oylun bizlerde. Durus. Kestir bu okan. Durus. Bizlerge aktörlük şiberliğinin sabah beredi. Durus. Odur karga get. Hayır. Güzel bile. Bugün bana kümen bol atıp azanda dayarlandık al. Durus. Sayarlandığında da it deyip ol dayarlandık al. Ay dur. Ay çimese. Dur. Bağadır ağa para destim mi? Evet. Aydoz Mahades. Hey, ben Bahadır Ağa Paradoz değilim çok ben. Bahadır Ağa'dan aldı şık etken adamım var neyiz mi? Ya gay. Ağa Kuber Abayt kalıp prostu benim kalıp tutamağında ol. Senden uğrağında ya. Ağa Kuber Abayt kalıp. Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up. Ben senin Kuber adamım. Sen yürüyün yüzüm ben onda. Kanday. Adil ağa şekillerde ayır ayak. Olay olsa Gürgülüs komandası. Bahadır ağanın sözümen basaymız. Ağızdağ itti buldurup samasam. Hemen ite biledim bunda bu. Jani Ömer'de assalamu aleyküm, Gürgülüs komandası öz əzizlərin başlaydı. Bizler de birinci görünüz, Ake menin bala. Ake no ken. Anas. Bemenge. Aa baba. Muroni. Kumpuram. Baba mengi besol. Bemenge. Baba mengi besol. Kumpuram. Baba mengi besol. Kuzme qara. Baba mengi besol. Kent deyip jazıp qoydu nomerağan. Baba mengi besol, men pabul jigit. Ya kek. Hemen jorlarımız arasında bir kışma jorlar oladı ya, bir lakap koyup çakıradın. Tap ısınday bala, özünün jorasın aeroportta kütürgen olsaydı. Marhamat. Aynus, kaysın? O, bırak. Çık. Kalma, bana tırmaz hazır. Ay, mırak hayvan poiz ben gətir, au. Görüntülerimiz devam ediyordu. 5. mertte turnusuna çıkıp atan kız, Zaksi. Assalamu aleyküm, ne bugünge? İlk jasın baktı oyuna gelip atan aziz mimarlar. Buna ilk jasın baktı yiyip otura, Zaksi kazanlarına kol koyu jübese deyiniz. Kani aydoşlar, buna kol koyu jübere bu. Ay, bana dedi. Cemre sosu, senki bayağı bulun ismi ya. Özme koyu jübere bu. Dön bana uyut, parama. Ben de uyut. Hacıgöv üyünün hemen köke çıkarmıza 10 yıl boyu iti kütüydü, sarık oldu. Tam olsa it, özümüzün kalbinde olsa, kanay olan, bakalım. Hey, bana itimem işi bitti bana ben ya. Tap bana ağı bala, jorasını izleyip temir yol vağızlarına barma olsaydı. Ay, beni babamla hayvan kimi doğru ne? Kaleye hemen köylüye oturak. Karında akşam ne gizliyip oturan ne kuyup oturak. Bizlerden teatralin üstün balları hayvanat bağına bargan ustaydı. Marhamat. Anca kurdun mu bağına? Bağına girdim mi? Çok sıra sıra.
Ay bu solis ne o? Ne diyorlar? Bırak bu ağadanı olayım, ne kabar dur diyorlar. Herkules komandası şovumuzun sonunda bir... Ay bu zaman da oysa? Bak şimdi deniz olmuşsa bu an. Kim adlı aynen ezik bir deniz sağ olsa ne kayda oysa? Өзбек Самамет көргенмен Мәдина Дүйсінің Геркулес командасы. Рахмет! Біздің группаға денсаулап тапсырмай дегіз. Рахмет! Геркулес командасына қол шапалақтарыңыз, достар. Енді бір қосқан өбет берек. Қосқан өбет берек. Менің клипіме қосық айтқан. О! Алдын квен ойнаған. Al hazır Nerf'ta oynap jürgen Timur Qarışaev. Qol şapalaqlaryñız. Rahmet, awalım bar. Assalamu alaykum, hurmetli. Bugünkü konsertimizge hoş kelipsiz meymanlar. Barşañızga jaqsı kelip-kelip tilemiz. Qoslarımız tek Serj Marhamat, taza qoslarımız be. Marhamat. Yesmetir jaqsı. Sen kanday, sensiz jasayın kalay. Meni avari kılmay, aytkanında bulmaz bedi. Öz bağıma kaytaman, endi seni joytaman. Waktınşa dep sen mağan, aytkanında bulmaz bedi. Salem aytım, salem aytım, salem aytım dostumdan. Jetkerdim me sözlerimdi, amanatqa men sorudan. Salem aytım, salem aytım, salem aytım dostumdan. Jetkerdim sözlerimdi, amanatqa men sorudan. Jetkerdim sözlerimdi, amanatqa men sorudan.
Естілмейатар шапалақ жаслар деп бақырып атсыз ғой аға. Мына жасыңызда естілмейтін болса апасын аға. Емленіңіз керек. Бір таныс бор бар. Бар көрсін. Тимур Қарашаевқа қол шапалақлар. Рахмет. Қатты ұрмасаңыз естілмейді ал. Енді сахнаға шығатын жігіттер хазілдің жілігін жағып, майын ішкен, торпасын ішкен, өшін жеген, ұлыма хазілге тойып алған Шоманай командасы. Ол шапалақ. Шапалақты қатылауырын. Yengibayıp'tın erketay balları geldi. Assalamu alaikum. Енді hürmetli mimarlar, kadirden konaklar basında bir zat aytayık. Bizler buna Şomanay komandası. Üstünde konsertlerge, kvelerge şahatın bolsak, bizlerden hakim Bahadır'a uyuş şahat deyip, bak koyta oyma aydın ayırlardı. Dürüst, dürüst. He? Dürüst. Енді bugün buna 100% hazır konsertimizge, bizlerge arlasına çok, özlerimizge bitiyoruz hani. Bu kalay o sonuçta hazırlı süyüdüğün adam. 100% hazırlığa arlasman yok. So, kalay. Abbas, biz yedin her gün prasitki arlasmak. Yende şirketlerim ben sahnaya çıkandan giyin. Paydalanıp, siyasatın rolu aytayak. Aytayak, siyasat, aytayak. Siyasatı aydın aydın tastayak. Dur, dur, aytayak. Mısalı mına Şomanay'dan attan çıkandan giyin var bu. Şomanay'dağı ayrım ayrım kemşikliğe de aytı ödeyik. O ayrım. Aytayak, aytayak, o aytayak. Mısalı mına Şomanay'a baratkan da burulgan yoldağı asfaltta asfaltla görüyor musun? O ayrım. Abbas, on istedi o peşi. Konuşuyor. İstedi. İstedi mi? Ama istedi, ben istedi. Onda? Onda mı neki? Şomanay'da jaslar kıdırıp bulay bulay aylana tıkıp parıp jok. O ayrı. Abbas, onam istedi, ötken ayda bayan istedi saat kaşın. İstedi mi? Ama istedi. Al o ileşke. Ne? Stadion. O ayrı stadion. Şomanay'a stadion gerek. Abbas, onam istedi kaşın gazolan tekstir. Çok iyi bayan istedi saat. Ay, çoğutsuz Şomanay'a taşkinski komisyaya getkin jok. Жигитлер енді мына сахнаға шыққаннан кейін жаңалық туралы айтпасақ болмайды. Айтайық жаңалық. Мына қазіргі студенттеріміз қандай бір қолайлықтарға ие болады олар, не? Дұрыс па? Мысалға ана студенттерді ойлап, мына квартирада тұратын студенттерді ойлап, студенттердің квартирасын туырлап беріп жатыр. Ей, сен қате айтпайсың ба? Қате айтпаймын. Студенттердің квартирасын туырлап беріп жатқан жоқ. Квартирасын ақшасын төлеп беріп жатыр. Ne şirketler cevap değil. Aşağısı dönüp bir bakan gelin mi? Kalkan bir aşağısı getirme o. Bırak kişi bizim kuratır, sağ olsun. Bizim kuratıyla aşağısı dönüp bir 20 mün son. 20 mün? 20 mün? Kalay o seneki arzan 20 mün. Biz kükürlük. Şirketler aşağısı o. Bırak sonunda da ben muşti bir cevap aydın. Ne? Sen niye cevap aydın mı? O cevap aydın. Yakın aydın istik onda. Aç. Ne şirketler ben cevap var o. Cevap deyin kişi bizim yüge bir kuru tuttu o. Orada tutuyor. Ne sen? Bu ülkeye de tutuyor musun? DVD, flare, ondan gibi telefon, deki zaten oradan tutuyor musun? Olur, can oruğa menin, jay namazımda, tasbihimde, tahyan dap kettim. Çoğutma lan, burası imana gelin de. Atik, onda sen jana orada kayıttan kut. Ne de ki? Bayağı orlağın zatlarım kayıt vakit bile oldu. Olay bu sosunda yaşayıp hazırlarımın korkuşumun egemanısı. Baslaymış! Demek, devam edin, bize de birinci görünüz, ömür boyu balıkçı boğan ağamız Radom'da. Hatan, ne doğdun? Ha? Ol! Ol! Şanaktan şıkama! Özünün... Özünün asırap alğanın 90 yaşında bilgen qarı. Yeni onu bunda etir. Demek devam edemez bank dege urluq. Lan sen bank yap jatsa qalan bitir ya. Oy. Bank zamışta gelme. Ah. Negizi men çelik bolman. Ya? Çelik bolman. Çelik bol. Ha. Onda bizde tutqan şiş. Kim prosto mana içinde de. Astı bakın ya. Ay, qadar.
Osunur işte kiyip yürüdüm. Demek devam etimiz yelege deyin balalı kalmağın ağamız 20 yıllık toyda. Muğalim, muğalim, anede Gülüm bir balamın süyüsü tırttı. Süyüsü de bayı şarda. On bay men o. Gülüm deyem mektepten kesinde sonra. Her şeyiniz bilesiz ne ayılar kısa uyguğa gidip. So kısa uygudan oyana batırgan yegi ayı. Ben. He, zara tamayda o. Devam ediniz, kattığa akşağa jağın bet aşarışı toyda bet aşı otursay. Hürmetim imanlar, marhumlar boğan bet ya, var mı çanaz? Özüne kattığa ısın edin bir gelin, şağırakta ısınday jağday boğ kaptı. Salam alim bata. Oğlum asla, oğlum tuğaysan kelin. Neşe ön? Demek devam etmemiz, yakında böyle çıkan yaş şağaraktın üyüne oru tüsken oksaydı. Demek görelim. Şşşş! Sesini çıkarma, benim boyum. Şşşş! Şşşş! Devam etmemiz, sana bende. Üyünümüz buna konuttan şıkı atıyorum. It's the final countdown! Rahmet, sizlerle birlikte olan. Sizlerin körlüğünüzde 100% olmasa da, 20% olsa da, körlüğünüzde şahit deyip jürgen Gort Çomanay komandası. Kalamaymın eşkimde, tağındaymın özünde. Gort Çomanay'a Garatskoy şapalak gözedik. Erket aylarga. Yende, kosuşu var mı? Kosuşu yok. Onu da özün ayıtçı birisin. O. Kosuşu da o. Az anaydan kez basın hoşuma. Oma iyisin. Dönme gendiğim, asıl koyun kanserler olmasın deme aydın. Kolay süresi. Енді біз тақырамызға бір ажайып қосшыны шақырамыз. Жас талант иесі, қосшылар мен ахасметлердің жүректерінен орын алған Айбек Жамалтым айтамыз. Ассаламу алейкум. Қайта-қайта сәлем беремін. Қолап қолдап отырамыз. Эстрада жұлдызы Айбек Жамалов. Руслан Базарбаев. Бақанақтан басталып кеп отыр. Енді сахнамызға эстрадамыз басылаушысы Айбек Жамал шақырамыз. Эстрадамыз емес, концертіміз десе. Концертіміз басылаушысы Айбек Жамал. Енді бүгінгі концертте өткеруде жақыннан жәрдем берген Қарақалпақстан Республикасы мәдениет министрлігіне, Өзбек концерт мемлекеттік мекемесі Қарақалпақстан Республикасы бөліміне, һәмде сіздердің жүзіңізде күлкі ынам еткен сахнаға шыққан достарымызға қол шапалақ. Hoşçakalınız. Hem de sizlerge de köpten köp rahmet. Usunda konsertlerimizde her zaman miman buluğa asıgıp gelinizde tilip kalanız. Usunun menen konsert badalamamız öz jumağına jetti. Kelesi konsertte de körüşkence hoş sağ salamat bolun.